Thina sikhona, sikhona ekhaya, nithini na? Masingathiyeki, masingathiyeki ngalutho lala. Yebo, nxa sikholwa lana ke, nxa sikholwa lana, nxa sikholwa lana, somanana, sodlala, sodlala naye. Oyebo bakithi, yebo, somoya lena ke. Lothuma izulu, lothuma izulu. UJesu ufanelwe, uJesu ufanelwe. Ewuthunyiswe, ewuthunyiswe phezulu lena ke. Othathe nabakhoboza utshani na, uma nikhathazwa nina, nikhathazwa ubani la? Khona imithwalo yenu, khona imithwalo yenu noma kalula, noma phakalula, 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 noma phakalula nina, noma phakalula indlela yonke. Sivusela bonke bazalwane ntsambama egameni lenkosi. Siyanivusela bathandwa egameni likaJesu. Ngingumntwana waNkulunkulu namhla kusihlwa. Ngingumfati losindzisiwe, ngiyamthanda Jesu. Uyinkosi nemsindzisi wempilo yami. Ayibongwe inkosi. Siyabonga bazalwane kuba khona noma simo la ngephandle singavumelani nathi kangako. Kodwa nje kutihlupha sibe sendlini yenkosi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Ngiyatibongela nami ngibona abazalwane laba buyaleka lobamba lomdzala. Ayibongwe inkosi. Siyababonga kakhulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngiyacela ngoba sisemvuselelweni bomake lebevele siyilungisele, siyati sihlanganise kahle na praise team. Ngicabanga ukuthi umsombuluko besinawo idolo bazalwane. Basihlabela kahle ku praise team, but nje sithi singene timvuso, sisingene emvuselelweni, sisemvuselelweni bazalwane. Inkinga yethu nasenta into siye sijabulise ukuthi sitawuphindze siyende. Kanti kulamalanga nawenta into yente ungathi ungeke usaphindze. Ungendlulisi, sitemvuselelweni bazalwane. Sithi thandazele. Satikhangisa sesendluliselana. Hlanganise kahle nje nami ngahlelwa nalabanengi. Ngicabanga ukuthi praise team yahlelwa kadzeni, sahlelwa, sathandaza, sazila kwangadleki. Sifakele timvuselelweni bazane, semvuselelweni bafati kuleli viki. Ushelele enkonzweni. Ayibongwe inkosi. Isheleliswe buningi bebukhona baNkulunkulu lesibucelile. Singaceli ubukhona baNkulunkulu emva kwaloko bese ngathi asikaceli lutho, sicele kuthi esontweni. Bovumani bethu bebalungile idolo. Ngijabulisa ukuthi ngwala ekhaya phana usesontweni lakho ukhuluma konke. Sifakele timvuselelweni bantu abami. Akudingwa nasibani. Oh, uJesu akudingwa nasibani, akudingwa nasibani. Jesu lilanga ngo Jesu lilanga. Angisoze ngahlukana, angisoze ngahluka. Ongithanda kangaka, nongithanda kangaka, njalo sothandana naye thina, njalo sothandana naye khona lana, khona lena ke, khona lana, khona. Angisoze, angisoze ngahlukana noJesu ongithanda, ongithanda. Yebo, njalo, njalo sothandana naye, njalo sothandana naye, sothandana naye. Khona lapha, khona le, khona la, khona le. Angisoze ngahlukana, angisoze ngahlukana noJesu ongithanda, ongithanda. Njalo siyothandana naye, njalo siyothandana naye, siyothandana naye, siyothandana naye. Khona la, nakhona lena ke, khona la. Angisoze ngahlukana, angisoze ngahlukana, angisoze ngahlukana noJesu ongithanda kangaka, noJesu ongithanda kangaka. Njalo siyothandana naye, siyothandana naye, siyothandana naye, siyothandana naye. Khona le, khona le, khona le, khona le, khona le. Angisoze ngahlukana, angisoze ngahlukana. Jesu ngithanda kangaka, Jesu ngithanda kangaka. Njalo siyothandana naye, siyothandana naye, siyothandana naye. Khona la, nakhona le, nakhona le, nakhona le. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga. Praise team yami isikhonda kahle kakhulu, ayibongwe inkosi. Ngicela sive live lenkosi bazalwane, ngumfati losindisiwe. Ngenzile kubaba eDlamini, nami ngangitendile bazalwane, ngeda naye umyeni wami usebentela khashana le North West. Ayibongwe inkosi. Inkosi ngibusisile ngebantwana lababili. Ayibongwe inkosi. Nami ngiyasihamba sikolo sebafati, angisilikhwahla nje lengimembi kwebafati. Nami ngigonywa ngilabanye bafati. Liqiniso ukuthi ungeke ube ngumfati kusukela nga-1990 June 20 kuze kube nginamuhla nawungakatholi labanye bafati bakuhlalisa phasi bakufundzisa. Ayibongwe inkosi. Kufundisa kwebufati futhi akupheli, ngoba bufati kuphela umfati nakangena phasi emathuneni. Ngicela sive live lenkosi lesenhlitweni yami sitewuthandaza. So usinikile makele bekang MC sihloko salemvuselelo, Habakkuk chapter 3 verse 2. Lomnye sifundzele yena, bese sifundza nemakhosi esibili chapter 4 verse 15 to 22, sitewuthandaza. Habakkuk chapter 3 verse 2. Awu Simakadze, ngivile ngeludvumo lwakho, ngimangaliswa tento takho wena Simakadze. Phindza utivusetele nangalamalanga etfu, tende tatiwe nangaletikhatsi tetfu. Elulakeni lwakho khumbula umusa. Makhosi esibili chapter 4 verse 15 to 22, sitothandaza. Emakhosi esibili chapter 4 verse 15 to 22. Elisha wathi, "Mbide." Wambida, wefika wafike wema ngasemnyango. Elisha wakhuluma kulomfati wathi, "Cishe ngalesikhathi ngemnyaka lotako utawube ugone indvodzana." Lomfati wekhuta imihlolo wathi, Cha, Nkhosi yami, incekukati yakho ungayiyengi muntfu waNkulunkulu. Kodvwa lomfati wakhulelwa, kwatsi ngemnyaka lolandzelako wabeleka indvodzana. Cishe ngasona leso sikhatsi lesasibekwe ngu-Elisha, kwaya njengobe Elisha abeshito. Lo mntfwana wakhula, kwatsi ngalelinye lilanga waphuma waya kuyise, labenebavuni ensimini. Lo mfana wakhala kuyise watsi, Ngafa inhloko, ngafa inhloko. Uyise watfuma sisebenti watsi, Mtsatse ummikise kunina. Sathi lesisebenti kube simetfwale, safika samnika unina. Lo mfana wagona kunina kwaze kwaba ngusemini, wabe sewuyafa. Unina wenyuka naye wafike wambeka etikwembhedze wemuntfu waNkulunkulu, wavala umnyango waphumela ngephandle. Wabita indvodza yakhe watsi kuyo, Ngicela lesinye setisebenti kanye nembongolo, khona ngite kuya kulomuntfu waNkulunkulu ngekushesha ngiphindze ngibuye. Amen. Ngicela sithandaze. Size sifike ezweni esiyakwabelwa lona size sifike size shaya mfana sifike ezweni Esiyakwabelwa lona size sifike ezweni size size sifike ezweni esiyakwabelwa lona size sifike ezweni size sifike size sifike Size sifike ezweni esiyokwabelwa lona. size sifike ekhaya Size sifike ezweni esiyokwabelwa lona. bekezela beke Babe wethu longcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyathandaza uNkulunkulu wasezulwini nalilivi lakho Nkosi mana yethu namhla kusihlwa phinza Nkosi usikhulumise ngalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyalati Nkosi ukuthi lidala lokungekho kube khona Babe wethu longcwele siyawati emandla alo ukuthi aphuntisa timbabala siyawati emandla alo ukuthi atshekulisa iLibhanoni kuhle kwenkhonyane nanamhla kusihlwa Nkosi phinza udale lokusha etimpilweni tethu ngegama lika Jesu Kristu amen. Ngicela kuhlephulana ke magama lasenhlitiyweni yami bazalwane bese siyathandaza. Sivuselele Nkosi siphinde siphile. Ayibongwe inkosi. Lokubekwe inkosi enhlitiyweni yami ukuthi ungatingcwabi tintfo letiphilako. Ungatingcwabi tintfo ungakatihloli ukuthi kufe mbamba yini lokhu. Ngoba lo nkulunkulu lesimkhondako ukuvuka nekuphila. Into noma ifa. Iphindze iphile nakubito lakhe ligama. Singangcwabi tintfo size sinzinze ngenxa yekuthi tintfo besinato mane sihambe sawutingcwaba. Lo mfati lo wala kungcwaba, wamati ukuthi uNkulunkulu wakhe ukuvuka uphindze ukuphila, ngeke ngcwabe tintfo lengitatidzinga. Sidzinga tintfo kulesikhathi tekugcina, bafati bavule emathuna batingcwaba. Wathi nakabona simo silikhuni, abona tintfo ngathi atenteki njengoba afisa, wathi hayi, kufile. Wavula umngcwabo nebangani bakhe. Kungcwatshwa tintfo letinhle kuleli sontfo leli, kungcwatshwa emagugu, emagugu ekuphilisa lenkonzo. Angcwatshwa abafati, bangcwaba basesekhona, bahleti lapha, bafake emaduku, kodwa babuye emngcwabeni bangcwabe tinto letinhle, bangcwabe ematshe just, bangcwabe emagolide, bangcwabe tintfo letinkulu letenta lelisontfo labhengu liphile. Laguquka laba lisondo, hayi ukuthi belisondo, kuvulwe umngcwabo. Thank you, Jesus. Siyasokola, uyeva ukuthi siyasokola mos, siyasokola impela, siyasokola mbamba mbamba. Uyabona ukuthi kungcwatshwa tintfo. Inkosi beyingangitshele mama, kodwa lo mfati lona wathi angcwabe ibudlabha, mina ngeke ngingcwabe into lengayiphiwa uNkulunkulu, ngingcwabiswe timo, ngoba sokufika etimo letilikhuni, umntwana sengumgone wazi wafa, bese ngibheke emathuneni. Wathi indlela yami ayibheke emathuneni. Wavala lebheke emangcwabeni, wavuka lebheke ekuphileni, wayivula nemntwana lofile, wathi utawuvuka ngendlela. Angilaleli timo mina, angihambi netimo. Timo tithi angihlale ekoneni, ngifase liduku ngilibekela, bethe bangani bami bathe ngingcwabisa. Angisiyo umfati wetimo mina. Tiyafika itilikhunde letincane, kodwa ngingcwabi tintfo taNkulunkulu, ngingcwatsiswe timo. Thank you, Jesus. Ngobe kuze kuvala inkonzo besiphaza, kunebantu ebebengahlabela, kuvuke umuntu lofile, avuka athi gwabe ebhokisini, kodwa ngenxa yetimo nekungavunywa abangani bakhe wangcwaba, wabuye wahlala nathi la iphasi. Size sifike ezweni esi nombilo ukhona na? Size sifike ezweni, sifike ezweni esiyokwabelwa lona. Sihole size sifike ezweni, size sifike ezweni esiyokwabelwa lona. Uthi lo munye make es benivele ninjena yini? Ngithi mina nani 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 nani, besinganje thina, bokuhlatshelwa ingoma i-convention ikukhalisa ebhasini, so uhamba uye ekhaya ugibele, uthi hi, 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 ukhaliswa ingoma. Bekungasinto yasesontweni, ngoba nakuyinto yasesontweni uphumela ngaphandle ugiletika, kodwa bokuyinto ofanaye, bowufika ebaleni kakho uthi uyashanyela, uyive ithi size sifike. Thank you, Jesus. Esiyakwabelwa lona. Sihambeni sobhekani, praise team. Ngakubitha ukuthi lenkulumo siyikhulume esipikile, sihambeni siyobhikana. Ngoba lenkulumo yona ifuna ivakale, ngoba inkosi ikhulumile nami. Futhi ngibonga ukuthi ingelosi yaNkulunkulu ikhona kutoyifakazela lenkulumo ukuthi ayisiyo yami. Ungayingcwabi lento, sesidzinga yona. Wena sowubuye emathuneni, sesifuna kwewela la. Wena lento soyilahlile, wala nayo. Joseph wathi, "Ngeke ngilahle." Babathe bamfaka emgodini, wathi, "Nayo ngawuphuma nayo." Babathe bambeka Potiphar, wathi, "Ngiphuma nayo." Sasiphume nayo lento, tigojana netigojikati asikayibambi ngoba sivunywa abantu, kodwa siphuma nayo. Thank you, Jesus. Siyibambele umtimba wenkosi kuthi ekugcineni ingalahlwa, kuthi ngalahla tintfo taNkulunkulu. Awukawubambi ngoba kumnandzi, awubambi ngoba ushayelwa tandla njengoba ufuna tandla nje. Ubambe unyembenya, uthi ekugcineni nangifika embi kwesihlalo sebukhosi, inkosi ingangali. Wayibamba Joseph, bamfaka emgodini, wathi ngeke, lilanga nenyanga. Baba sebamthengisa, wathi ngeke, bayithengisa ithengiseki lento, ilinani lelikhulu idulile. Bathatha nalawo masiliva, wathi ayingana amasiliva lento, njengoba soyilahliswa abangani bakho nje kuthi bayahleba, ayinganahlebo lento loyilahlako. Soyilahliswa tikimu takho ukuthi athi sathi amen, athi savumelani nawe, sowulahlile wena, ufuna labantu akuvuma khona. Ayithengisi lento. Ulahle into lesesidzingako, uthi uNkulunkulu emini hamba uvala umngcwabo embabane. Noma bangathi bahlabela nje laba, ngethi kubo ngito uvala umngcwabo, ngitophakamisa sami kuthi awume umngcwabo, athi sungcwatshwa letintfo. Titasikhokha embotsheni yenyalithi, nasithi ngcwabanyalo sifuna kuphuma embotsheni yenyalithi, sitawukhishwa yini? Ngitophakamisa tandla, angathi noma nangidithi tiyawuvala lo mngcwabo njengoba uNkulunkulu ashito. Labanye noma abafakazi uyabeva ukuthi sebayadamula nje, wayingcwaba le ndvo lebekamnike yona uNkulunkulu. Noma ngawe uyashumayela, uyamuva ukuthi sewuyahewula nje lamaseko. Le nto inkosi lebeyimnike yona wayilahla katheni, wayilahla msantsa lahlangana nebulukhuni. Na ungete uyilahla letho, uyekela lokunye. Lo mfati wakufuna angafelwa ngumntwana, kunalento leyenteka lana ufelwe ngumntwana, bofuna thile liduka bophe la, alelinye alibeke la, ahlale ekoneni, amele abantu batomlilela, athathe lo mntwana akuhamba mngcwabe. Kodwa wathi, "Hayi, mina nginelikamelo lelingetulu, nginelikamelwana lami leli ndamikisa kulo, ngeke ngize ngumngcwabe, ndamikisa kulo, ngifike ngimshiye khona, bese ngilanza umuntu kaNkulunkulu, ngoba ngifuna umngcwabo ngisaphila. Angifuni ukuthi nase ngifile kukhulunywe lide." Leli sonto labhekene nebantu abaphuethu lwetinkulu leli, but libulawa ukuthi bangcwaba lula. Angakubona nje kungathi ke uyaminyeteleka, akusenjengoba sowulahlile, sowuthethele okunye lokungathi kuyaphuthuma, lokutawumenta asheshe adume, ngoba abantu bayakuthanda kuduma. Angathi lokuduma ukuthi uholani ngako na ulahle lento yaNkulunkulu lakunike yona. Uye uholeni ngalokusayelwa tandla? Take taholela bani tandla temfati lobuye emngcwabeni? Umve namahlabelo ubuye wayingcwaba lo mfati lentfo bakamnika yona uNkulunkulu le. Ayisiyo lentfo lasentela yona nyalo. Wambuta Gehazi, ngiphakamisa tandla tekuvala umngcwabo. Sivule indlela lekudeni. Lo Nkulunkulu esimkhonda kukuvuka nekuphila. Lentfo yakho noma seyifeyine emalanga lamathathu. Usekhona longayimemeta namhla kusihlwa singakathandazi. Ayibite ngeligama. Ubese wena uyayithukulula timphahla loyayigqokisa tona. Ibuyele iphumele ngaphandle. Sivuselele Nkosi siphinde siphile. Jesus. Phela lo mfathi sitawufakaza emanga. Nasifile. Ngoba lento lesingcwabako ngeke yenta ukuthi wesabe. Ngoba kuthanda uNkulunkulu akusebenzi la ungasesabi. Bafati benta imigilingwana bamthanda uNkulunkulu baze basukuba ngimthanda kakhulu. Kodwa na ungabuta ngoba inkosi kuphi kwesatshwa kwakhe? Ngoba phela uthanda umfokatana wakaMaseko nje, uthanda inkosi. Nakuyinkosi kufuna uthuthumele. Uthi nomuntu awukhuluma ndzaba elicingweni kuvuke kwesaba. Once kwaphela kwesaba uyathi ukuthi ukhohliwe ukuthi inkosi. Wathi uyambuta Gehazi. Wamhlaba futhi lapho ahlupheke khona. Wathi Elijah bombuta ukuthi umntwana wakho unjani. Indvodza yakhe injani. Wakhuluma namagama wathi konke kuhamba kahle. As long ngakamyisi phasi ngakamngcwabi. Konke kusangihambela kahle. Ngicabanga ukuthi bekamshiye emathuneni ngakashongo ukuthi all is well. Kodwa wathi ngimshiye ekameleni lesetulu. Le muntu kaNkulunkulu mina kungihambela kahle. Angamshiye emathuneni. La Sathane bekafuna ngimshiye khona ngikhombe khona angayi. Angayi kufanele kodwa ngangayi. Ngoba ufuna ungayi bakuhlebile. Ufa ukuthi bangihlebe kungathi ngangishiyele lelisonjwana kodwa ungayi emathuneni. Umfundisi nakasithandazela asiphakamise etandla tithi avayele umngcwabo ikhona into lefuna kwentiwa nguNkulunkulu. Uthathe lento yakho inkosi liyakunika yona. Lawa ilapho lapho wayishiya khona muhle lapho uNkulunkulu awumkhanze embili umkhanza la wamshiya khona. Ngeke kulayele ukuthi kamanzini ilapho wayishiya khona. Jona wamkhanza lapho bashiyene khona. Asaqhamuka le ekubintweni tinhlanti kodwa inkosi lapha ishiye khona. Liqiniso lithi into yaNkulunkulu ayisimdlalo. Ngalenye ilanga nawe ukuthi ilahle phasi ube ordinary. Angisawuhlebeki kakhulu. Kwesibili ufike uthi ihlalele nje la situlweni esonweni labhengu uphindze futhi uthi phuma uye kakho uyolala uphindze ubuye uthi ihlalele kuvakala kungathi kumnandi. Lento yaNkulunkulu ilapho wayishiya khona. Wena lobo usabheka emngcwabeni uyoyilahla lento iyakuhluphekisa ungayilahli lento. Ngiyo lenda Joseph waba prime minister eveni lelingasilo lakubo. Noma ingangena ejele ungathi iphelile ayipheli. Laba la ngasi bakubukela phasi ngifuna kukwethembisa batawuta nemasaka bafike bathi hubalala. Embi ilalisana phasi lento nawe igcinile. Ilalisa tikhwaga, ilalisa abantu lebe bathi batakuvimba impilo yonke kodwa nawe uyigcinile bafike bathi hubalala. Ilalisa tinkulungwane. Ngisuthusa abafati lababili. Labamelele nempilo yakho ilalisa tinkulungwane lento le. Ngiko Nkosi lelo ngithume kona. Kungabi nemfati nje losemotini lenesidvumbu sendlu yaNkulunkulu lekuye. Le ntfo leni iyawuvulela imihlolo etindzaweni longaticabanga lolo soyilahlile. Lo mfati kwatiwa ngaye ukuthi kufa akunamandla kumuntu kwaNkulunkulu, wakha bufakazi. Lebe bavile ukuthi ufele ngumntwana, wakha bufakazi ukuthi kufa awunamandla nasekufike basezulwini. Nceku yeNkosi isithandazele isivalele umngcwabo, usho njalo uNkulunkulu. Nalabasekhani bobatshela bathandaze bavala umngcwabo. Umngcwabo wethu indoda kaNkulunkulu tingapheli lula, tingafi lula, singafanani nalabanye abantu ngenxa yokuthi indoda kaNkulunkulu sithi ngcwabe sathi ngcwabiswa timo lesihlangane nato. Lalabathi ngeke ngiluyekele lukholo lwami, ngiwangivuka nalo ngilaba nani lamaweseni ngicabanga sikwathi ivuselela ngeke ngilulahle lukholo lwami ngiwanalo ngivuka nalo. Akafuni kuyilahla lento ngoba uyayathi ukuthi imvulela iminyango, immikisa kulabakhulu. Ilukhuni nje, kodwa ngifuna ukukutshelisa endleleni yekukumikisa kulabakhulu. Kungako le ndlela yongathi ayisilula, le ndlela ayizange ibe melula ukufika sesikhona namhlanje. Awufuni ukuyibona sewusho sewukhomba ukuthi kufika la. Wathi Joseph kubafowabo, wathi ngeke ngize ngibavunze, ngisho kubavunza angibatshele ukuthi kwende uNkulunkulu kuze mina ngitofika ngentiwe nguNkulunkulu ukuthi bangizonde, kwende uNkulunkulu ukuthi bangende konke lapho bangihambise khona kuze mina ngitofika la. But akuzange sekube malula, kodwa sengifikile. Ibonge inkosi. Ngicela inceke yenkosi ithi osivalele umngcwabo. Le ndlela ayizange ibe melula ukufika la sikhona namhlanje, kodwa ngoJesu idwala lethu saphumela kumaqhinga. Thank you, Jesus. Sathane. Siyabingelela abazalwane, sesithandaza egameni lika Jesu. uNkulunkulu utekithi akendluli eceleni, uconze kithi. Uconfirma le message uNkulunkulu la ikhulumako, umemetela phakathi kwami, wathi, "Arise and shine, for your light has come." Ngiva le ndlu imenyetwa, imenyetwa, imenyetwa. Manje ngiyeva lokuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi kukhanya kwakhe kukhanye, kuvuke konke uNkulunkulu lebekakubeke empilweni yakho. Ungavumi ukuthi timo tente ungcwabe the ministry uNkulunkulu layibeke empilweni yakho. Ilithalenta latakubuta ngalo ngalenye ilanga ukuthi ngangikunike i-treasure kwekuthi emhlabeni ubonakalise amandla ami. Ngawucela ukuthi sime ngetinyawo, sitawuthandaza sonke. Haleluya, dumo lwakhe. Haleluya, amen. Haleluya, dumo lwakhe. Dumo lwakhe. Sele. Hallelujah. Hallelujah, dumo lwakhe. Dumo lwakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngcwele. Hallelujah. Hallelujah. Dumo lwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Dumo lwakhe sivu. Thank you, Jesus. Sithandaza sonke nawe uthi Nkosi konke lebese ngikungcwabile, konke lebese ngikulahlile, konke lebese ngikudzelile, ngibuyela kuko kulenkonzo loboyibeke kimi, ngibuyela kuyo yonke lemithombo lebeyigcitshiwe, ayigubheke ivuleke manje. Lamanti emthombo ekuphila akabuya agobhode. uNkulunkulu wasezulwini abuyise imvuselelo. Asithandaze. Siyabonga babe wethu lomuhle, uyasati wena uNkulunkulu, uyasibona, uyakubona kukhathala kwethu, uyakubona kudzangala kwethu, uyakubona kwesindwa kwethu, uyakubona uNkulunkulu wethu longcwele kugcinwa kwethu, kuphelelwa ngemandla kwethu. Babe wethu lonemandla onke, sibuyela kuwe uNkulunkulu. Uthe wena sibuyele kuwe, nawe uyawubuyela kithi. Silikisa lomfati longumshunemikazi lowala kwemukela simo lesilukhuni. Siyala uNkulunkulu, siyala kulahlekelwa imvuselelo, siyala kulahlekelwa ipresence yaNkulunkulu. Oh haleluya! Siyala kulahlekelwa ngemagugu asezulwini. Siyala kulahlekelwa ingcebo yasezulwini. Siyala kulahlekelwa itreasure yasezulwini. Baba wethu namandla onke, sizwise lamandla abafundi bathenjiswa. Imithombo legcitshiwe igujwe. Imithombo legcitshiwe igujwe. Ngegama likaJesu ophilayo. We speak resurrection. We speak resurrection of the gifts and the ministries that God has ordained upon our lives. Tiyavuselelwa, tiyagujwa ngegama likaJesu ophilayo. Siyala uNkulunkulu, siyala kubinza, siyala kubinza ngemagugu labekwe phakathi kwethu. Arise, O God, in the mighty name of Jesus. Arise, O God, in the mighty name of Jesus. Liphimbo lakho lingathuli, liphimbo lakho. Ningathuli. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Naloya umvuselele. Naloya umvuselele. Siyavuma izono zethu. Asikukhonzanga kahle. Ngako emoyeni wethu nantu usizi luthe phahle. Oh haleluya. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho. Vusa wakho umsebenzi. Vusa wakho umsebenzi. Noma bese siwulahlile. Noma bese siwulahlile. Vusa wakho umsebenzi. Libatshazwe igama lakho. Sibuyisele uNkulunkulu. Sibuyisele endzaweni lapho usibitele khona. Baba wethu oyingcwele sehlile. Savuma kusonza. Savuma kwejwayela. Oh my father. Oh hallelujah. Lomlilo lathe Jesu towuphonsa emhlabeni awuvuselelwe phakathi kwethu. Siyalemukela livi lakho uNkulunkulu. Siyavuma kusisola. Siyavuma kusicondzisa. Siyavuma kusekhuta. Siyavuma kusibita sibuyele kuwe. Sivuse ebusuku silele. Singenise emthandazweni. Babe wethu lonemandla lomthomba ubuye ugobhote lamalangabe emlilo akabuye avuthe phakathi etimphilweni tethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele kusiprofetha qonzane nathi ngqo. Siyavuma kubuyela kuwe. Siyavuma kusetshenziswa nguwe njengoba bewusisebenzisa itolo. Siyavuma uNkulunkulu wethu longcwele kwekuthi ulawule etimpilweni tethu. Busisa usibekele umkhonti wakho umsibekele ngemalanga bemlilo. Qhubeka umfihle, qhubeka ukhulume tembulo takho letasiphilisa. Siyakuva lokuphila kuyenteka. Oh haleluya. Haleluya. Siyabonga kuya ekhwari. Siyabonga kubatwa. Glory to Jesus. Siyakubonga uNkulunkulu wethu longcwele. Busisa libandla lakho kube ngilona.